Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Perfume i zapraszam Was na na życzenie film. Po filmie z zapachami perfumologa, topką, dostałam komentarz, że a co bym powiedziała i co myślę o topce, którą niedawno dosłownie wypuścił Jeremy Fragrance. I oczywiście tu macie miniaturkę tego filmu jego, a w opisie będzie link do tego filmiku i zaraz Wam wszystko opowiem, no i pogadamy sobie o jego topce, bo przetestowałam wszystkie zapachy, chociaż dwa już znałam. Zapraszam. Od jakiegoś czasu nie oglądam już Jeremiego. Bardzo go kiedyś lubiłam i tak naprawdę to na nim nie powiem, że się perfumowo wychowałam, ale dzięki niemu bardzo dużo zapachów kupiłam i tak naprawdę pierwotnie moja kolekcja miała 50 flakonów i to ze sprawą właśnie Jeremiego, bo z jego polecajek zaczęłam kupować te zapachy. Także jest to jakaś taka ważna postać dosyć i w świecie YouTube'owym, influencerskim, perfumowym i ogólnie w perfumowym też ma własną markę, ale do tego przyjdziemy dalej. I jak obejrzałam ten filmik, bo dostałam komentarz właśnie w sprawie tego, że wydał tę topkę, więc weszłam od razu do niego, zobaczyłam ten filmik, obejrzałam go. No i właśnie dlatego go już nie oglądam. Jest bardzo chaotyczny, sam nie wie do końca, co chce powiedzieć. Tak naprawdę to jest jego topka, ale chyba nie do końca topka, bo co najmniej dwóch nie mógł jakiegoś zapachu znaleźć, więc powiedział o innym zapachu, ale już nie będę wnikała i tamtych zapachów nie testowałam. Po prostu powiem Wam o tym, co w jego opisie już tak końcowo jako topka się znalazło i co on też na końcu powiedział: "This is my top 10". Więc uznałam, że już nie będziemy wnikać w to, jak chaotyczny ten filmik ogólnie jest. Przejdźmy może do zapachów, które znałam w jego topce i chyba to był pierwszy zapach, o którym powiedział, to oczywiście było Coco Mademoiselle Chanel i on o tym zapachu to mówi od kiedy ja pamiętam i tak naprawdę z jego polecenia ten zapach zdecydowałam się kupić. Według niego jest to zapach top 10 damskich zapachów i jeszcze on zawsze mówi o nim jako long lasting, czyli długotrwały. Zgadzam się, że jest bardzo długotrwały. Zgadzam się, że jest to jeden z najpiękniejszych damskich zapachów, jaki powstał. I nie będę tutaj polemizowała i nie będę mówiła, że nie, ponieważ uważam, że można by było powiedzieć, że jest to swego rodzaju zapach wszechczasów. Jest on sporo już na rynku i ja mówię o podstawowej wersji, nie wersji Intense. I jest to zapach zdecydowanie kobiecy, przepięknie zbudowany, no i jego projekcja, trwałość, moim zdaniem fenomenalna, więc okej, top 10, mogę tu mu przybić 5. Kolejny zapach, który pojawił się u niego na końcu i to jest właśnie zapach, którego nie chciał powiedzieć. Szukał jakiegoś Dior, ale nawet nie przypomnę sobie, słuchajcie, nazwy. Coś tam powiedział tym swoim akcentem, ale nie do końca zrozumiałam. Strasznie szybko mówił, nie mógł tego zapachu znaleźć i w końcu powiedział: ok, niech będzie La Vie Belle. I ja mam tu La Vie Belle, taką odlewkę, że tak powiem. Zdobyłam za po prostu jakieś totalne grosze, słuchajcie, nie wiem. Grupy perfumowe pomagają mi w robieniu tego typu filmów. Od razu Wam mówię, że gdyby nie grupy perfumowe, prawdopodobieństwo, że mogłabym poznać wszystkie zapachy z tej topki jest nikłe. Ale dobra, ten znam i tego nawet nie muszę psikać. Ja wiem, co to jest. To jest pudrowy irys. Jeden z nielicznych irysów, który na mnie pachnie, może inaczej pachniał, teraz nie wiem, musiałabym się nim popsikać. Nawet nie testowałam go. Po prostu te dni, które miałam w tym miesiącu,
na testowanie. Postanowiłam testować te zapachy, których naprawdę nie znałam. No dla mnie jest to przepiękny zapach i czy on się nadaje na topkę? Kurczę, ja sama nie wiem, bo jeżeli mówi o tym ktoś, facet, który na perfumach zjadł zęby, że tak powiem, ma ponadmilionową społeczność na YouTubie, ma własną markę i od zawsze mówi o La Vie Belle Lancôme, to mam taki trochę zgrzyt pomiędzy tym, co na rynku jest i jest piękne, ale to też jest jego jakieś tam subiektywne zdanie. On po prostu widocznie uwielbia ten zapach. Ja bym La Vie Belle do topki 10 damskich zapachów nie wzięła, chociaż uważam, że jest on przepiękny. Natomiast są jeszcze piękniejsze. Wystarczy troszkę poszperać i to mówię o mainstreamie. Nie mówię już o jakiejś niszy czy cokolwiek. Mówię o mainstreamie. Tak na przykład moim takim zamiast na przykład La Vie Belle. Chyba już wolałabym, żeby w topce był Mon Guerlain na przykład od Guerlaina. Nie wiem. Wiem, że niektórzy Irysa kochają i ten naprawdę tu jest przepięknie podany i pokazany i fantastycznie się układa i jest bardzo długotrwały. Nie wiem, mam mieszane uczucia, chyba bym wolała do topki dać Mon Guerlain niż jednak Lancôme La Vie Belle. Mon Guerlain jest na wanilii i ja ciągle mam ten sentyment do wanilii, może dlatego. Ale ogólnie nie jest źle, uważam. Dalej będzie gorzej, o tak Wam powiem. Mówił też o zapachu i chodzi o Jean Paul Gaultier Scandal. On tak zawsze mówi Scandal, czy jakoś tak. Słuchajcie, to jest... ja nawet sobie porobiłam notatki. I ja Wam powiem tak. Ja kiedyś będąc na lotnisku wąchałam Skandal, no ale wiadomo, byłam na lotnisku, przewąchałam sobie jako tester, przewąchałam wtedy ileś tego, wiedziałam, że są ok, ale jakoś mnie po prostu parametrowo nie zachwyciły i one nie zachwycają parametrowo. To jest taki zapach, który przepiękny jest na samym początku. Natomiast z czasem, on na samym początku jest bardzo miodowy. Jest taką właśnie, jak on powiedział, honey bomb. To jest taka bomba miodowa. I faktycznie, natomiast jest bardzo słodki. Natomiast też na początku ten miód wybrzmiewa bardzo syntetycznie i jest taki plastikowy dosyć, nienaturalny, nieprawdziwy, wymyślony. Później po prostu jest słodki, ale bym nie powiedziała, że miodowo. Po prostu jest słodki, natomiast on strasznie szybko przygasa. On nie ma trwałości. To jest dosyć słaby parametrowo. Nie wiem, co ja mam z tym Jean Paul Gaultier, ale no on jest słaby parametrowo. Znikał mi w tempie ekspresowym i tak naprawdę po 3 godzinach nie było już znaku po tym zapachu, bo jeszcze coś tam się tliło, coś tam jeszcze gdzieś przez te 2 godziny czułam, ale już po 3 to naprawdę nie było co zbierać, więc jeżeli o to chodzi, to jest słabo, ale to jest piękny zapach, w ogóle reklama też tego, niezła. To jest piękny zapach, ale nie skandalicznie piękny. Dla mnie to nie jest skandalicznie piękny zapach. Gdybym miała wybrać słodki zapach, może nie miodowy, ale słodki zapach, to powiem Wam szczerze, że ja bym wybrała Valentino Born in Roma. Natomiast na pewno nie to. Słaba propozycja. Dalej była propozycja Molecule 01, to jest Essential Molecule marka. I nad tym, tu taką próbkę znalazłam, nad tym kiedyś bardzo się zastanawiałam, bardzo chciałam to mieć.
I tu mam kupę notatek i tak naprawdę już ten zapach dawno testowałam, więc sobie nie przypomnę wszystkiego, co tam o nim myślałam, a tym bardziej, że na kartoniku nie ma sensu, a ręce mam wypsikane. I to trzeba testować na skórze, bo jest to zapach molekularny, zbudowany tylko i wyłącznie na ISO E-Super. I na kartoniku on nie brzmi w ogóle. Natomiast ja muszę Wam powiedzieć, że to jest przyskórny zapach niezwykły. Nie to, że mnie może jakoś strasznie oszołomił, ale dał mi ogromną radość i coś ponadto. Słuchajcie, ja sobie wszystko napisałam, co o nim myślę. Jest przyskórny i jednocześnie wyczuwalny z pewnej odległości, co jest dziwne, bo właśnie zaraz Wam, bo to jest taka, słuchajcie, formuła. To jest zapach, który znika i się pojawia, i znika i się pojawia. Czyli tak, na początku jak się popsikacie, go czujecie, za moment kompletne zero, ale później on do Was wraca z takim ogromnym uderzeniem na nowo i nie wiecie, co się dzieje. Jakby już zapomnieliście o tym zapachu, a on raptownie w Was uderza. I teraz ja wyczuwam tę kompozycję jako skórę zwierzęcą połączoną z delikatną, subtelną nutą ambrową. Według mnie zapach w zależności od osoby pachnie różnie, więc ocenianie go jako top 10 damskich zapachów to jest ryzyko. To prawda, bo on może na kimś będzie brzydki, może na kimś, bo wiecie co? Ja nie wiem, czy to jest skóra zwierzęca, tak teraz się zastanawiam. Napisałam skóra zwierzęca, ale to jest tak jakby zapach Waszej skóry, tylko lepszy. Jakby ten zapach wydobywał z Waszej skóry esencję Waszego zapachu. Bo to jest, jakby to powiedzieć, on dla mnie brzmiał niezwykle sensualnie. Jakby wydobył jakieś nieznane dla mnie obszary zapachowe. Jest to zapach niezwykle trwały i niezwykle pociągający, przynajmniej na mnie. Powiem Wam, że doznania tego zapachu uderzyło mnie to. Uderzyło mnie to na tyle, że jak zobaczyłam jego cenę, to stwierdziłam, że kurde, nie wiem co robić. Czy go wpisywać na wishlistę, czy się wstrzymać, czy poczekać. To tanie nie jest generalnie, ale to jest zaskakujące, niezwykłe, no oszałamiające bym powiedziała. Czy nadaje się na topkę? Bardzo indywidualna sprawa, bo na mojej skórze on brzmi na tyle pięknie, że tak, zastanowiłabym się, czy nie może to być w topce. Ale czy bym poleciła to i powiedziała, że kupujcie, bo to jest top of the top? Nie ryzykowałabym absolutnie. Kolejny zapach, o którym on też tam mówi, to jest marka Musicology i zapach The Rose. I teraz tak, ja się tego po nim nie spodziewałam. Nie kojarzę, żeby w swoich filmach opowiadał o różanych zapachach, ale ja jego filmów wszystkich nie widziałam. W każdym razie, jeżeli widziałam jakieś topki jego, to chyba nie za bardzo kojarzę, żeby tam były zapachy różane. Wydaje mi się, że on za nimi nie przepada, ale chyba też mu się zmieniło. I o ile ja róże bardzo lubię, w pewnej konwencji, w pewnym ubraniu, to niestety o tym zapachu tego powiedzieć nie mogę. Nic mnie tak nie zmęczyło jak ten zapach. Dlaczego mnie zmęczył? Po pierwsze, jest strasznie długotrwały. Dominuje wszystko, strasznie projektuje, jest wyczuwalny po prostu z dużej odległości, wszędzie. Nie mogłam się go w ogóle pozbyć. A jest to róża. Jest to róża dżemowa generalnie, to jest inaczej.
dżemowa troszeczkę, czyli dosłodzona, ale też woda różana. Jakby połączone. Bardzo mydlanie też wypada. W pewnych momentach już aż mdli od tego. Jest źle moim zdaniem wyważone, bo wiecie, jeżeli ona by była tak posłodzona, jak jest w Atelier des Ors Villa Primrose, gdyby to było tak dosłodzone i oprócz tego wyczuwalne by były jeszcze gdzieś tam w oddali inne nuty, które budowałyby ten zapach, to co innego. Natomiast to jest historia róży, troszkę spączka z wodą różaną, dosyć mocno rozwodnionej róży spączka, więc nieprzesłodzone, ale przez to właśnie źle. Właśnie nie mogłam się z nim w ogóle dogadać. Bardzo mdląca propozycja, bardzo taki zapach nużący, dla mnie nie do przejścia, po prostu tragedia. W życiu do topki bym nie wrzuciła. Trochę się dziwię, bo tak jak mówię, nie kojarzę go z różą kompletnie. Kolejny zapach, o którym on mówi, on często mówi o Juicy Couture, dobrze mówię, Couture. Chodzi o Juicy Couture Villa La Juicy Couture Gold. I ja mam taką perfumetkę, udało mi się zdobyć. I to jest zapach, który nie zapada za bardzo w pamięć. W ogóle nie zapada w pamięć, może tak powiem. To jest wanilia, która jest taka trochę nudna, gdzieś tam w oddali, czasami mydlana. Generalnie waniliowy, słodki, ale bardziej owocowy niż gourmandowy. Czuć też białe kwiaty gdzieś w tle, no tak. Są bardzo kobiece, ale to, no a teraz czuję mydlaność właśnie. Totalnie delikatne i nietrwałe na mnie, kompletnie nietrwałe. Jak się ułoży, czuć mydlaność waniliową, ale generalnie ten zapach jest tylko waniliowy. Oczywiście to nie jest taka wanilia jak w Diwan, czy w innych tego typu waniliowych, takich bardziej czysto waniliowych zapachach. Ona jest trochę pudrowa, jakaś taka przydymiona, delikatnie. Natomiast to nie jest fajny zapach, jeżeli chodzi o projekcję i o trwałość. Nie ma absolutnie tych zalet. Nie jest też specjalnie wyjątkowym zapachem. Dla mnie ten zapach absolutnie nie zasługuje na topkę. Dla mnie zbyt nudny i nic specjalnego, nic wykwintnego, nic nie wiadomo jakiego. No po prostu. Także to dziękuję, ale ja bym do topki ich nie włożyła. Ale wiem, że on lubi Juicy Couture. Generalnie chyba z tego co kojarzę, nie wiem, może buteleczki mi się tak podobają, bo jeżeli chodzi o buteleczki, to ja uwielbiam. I gdybym miała Wam zrobić film, a może chcecie taki film, z najpiękniejszymi kobiecymi buteleczkami, niekoniecznie mojej kolekcji, tylko takie, które po prostu znam te, nie znam może zapachu, ale wiem, że takie buteleczki są i żebym Wam po prostu powiedziała, które ja uważam za takie najsłodsze, najbardziej kobiece, piękne buteleczki, to dajcie znać. Mogę taki film też zrobić. Mogłoby być ciekawie, wymieniłybyśmy się z taką swoją wewnętrzną jakąś taką estetyką. To też jest fajne, czy się zgodzimy, czy nie. Dalej, to jest, żeby już tak nie było przytłaczająco, to jest jedyny zapach chyba, który takie na mnie zrobił pozytywne bardzo wrażenie z jego topki, którego się kompletnie nie spodziewałam, a który musiałam kupić. No i bardzo się cieszę, bo będę go miała. Czekajcie, bo... I to jest, słuchajcie, zapach. To jest w ogóle tester, który kupiłam, dorwałam na grupie, bo ten zapach kupić jest dosyć ciężko i on tani nie jest w ogóle. Chociaż on twierdzi, że to jest tania propozycja. To jest, słuchajcie, Rihanna Rep Flor, coś takiego. Jakoś tak ten zapach się nazywa. I ten zapach bardzo mi się spodobał. Ten zapach mega mi się spodobał. Jeżeli mam być szczera, to jest najpiękniejszy zapach z
tych wszystkich. No oczywiście oprócz Coco Mademoiselle, ale to jest taki zapach, którego nie znałam, a który mnie tak bardzo pozytywnie zaskoczył, ponieważ ten zapach jest na początku przy otwarciu bardzo owocowy, a później staje się troszkę bardziej laktonowy, niesamowicie kobiecy. No to jest bardzo kobiece, ale też laktonowość mam wrażenie, że często powoduje, że zapach jest bardziej kobiecy. Nawet jeżeli jest owocowy i wydawałoby się, że jest taki zwyczajny świeżaczek, to laktonowość dodaje mega kobiecości. On się układa przecudownie. Oczywiście tu czuć jakieś kwiaty, nie wiem jakie, ale ten zapach jest po prostu cudowny. On parametry ma świetne. Bardzo dobrze się utrzymuje. Jest po prostu petarda ten zapach. Strasznie mi się spodobał. Słuchajcie, ja za niego zapłaciłam za tester jakieś 180 zł. Myślę, że dużo. Tym bardziej, że nie był pełny, już był tak użyty, nie ma zatyczki, no ale po prostu chciałam ten zapach poznać, a faktycznie on chyba gdzieś tam indziej był drożej, to jakąś taką dobrą cenę dorwałam, ale on mi się strasznie podoba. Później ta laktonowość, to już nie do końca czuć jakieś owoce, tylko właśnie bardziej kwiaty. I ta laktonowość tak cały czas, czyli ta mleczność tego zapachu, może tak powiedzmy, mleczność tego zapachu otula cały czas te kwiaty, powodując, że on jest jakby tak bardzo ubierający nas, niesamowicie opowiadający nam historię kobiecości, dosłownie. Ten zapach jest cudowny. Nie wiem, czy jest do topki, słuchajcie, bo to nie jest tak cudowny jak Kinetic, który dzięki perfumologowi poznałam, ale jest cudowny i jest naprawdę fantastyczny. Bardzo się cieszę, że będę miała nawet ten tester, ile by tam nie było. Myślę, że będę używała go bardzo chętnie, bo jest naprawdę super. Może do topki aż, chociaż dlaczego by nie? Jest piękny, dlaczego ma nie być w topce? Chociaż te top 10 to jest takie, słuchajcie, ograniczanie się, bo jednak to jest tylko top 10. Jeżeli znasz setki perfum, przetestowałeś ogrom już zapachów i wybrać te top 10, gdzie jest tyle pięknych formuł, to jest bardzo ciężkie. Biorąc pod uwagę to, co on wybrał do tej topki, ja bym ją totalnie zmieniła, ale uznajmy, że jest w miarę ok, że ten zapach zachwyca, że jest inny. On przede wszystkim, jego nie przyrównacie do żadnego zapachu. Znaczy może przyrównacie, bo może macie jakiś podobny zapach, ale ja, jeżeli miałabym mówić o swojej kolekcji, nie mam takiego zapachu, ani jednego. Zostały mi 3 zapachy i tu też przyszła mi grupa z pomocą, ponieważ on, jeden z zapachów, jaki wymienił, to swój zapach. Jest to Night for Woman Fragrance One, to jest jego właśnie marka. No i tego nie można dostać w Polsce generalnie, ale może gdzieś tam znalazłam, no ale on 1000 zł kosztuje, więc sorry, w ciemno kupować zapach, nie było w ogóle możliwości próbki. No ale grupa mi przyszła z pomocą i mam nawet 5 ml. I ja sobie opisałam ten zapach też, ponieważ to jest znowu zapach waniliowy. I to, co Wam powiem, to jest przede wszystkim, od razu miałam takie pierwsze skojarzenie przy testowaniu go, że to jest Libre od YSL, z tym, że Libre jest projektujący, ten w ogóle. To jest bardzo przyskórny zapach, tak strasznie lekki, płaski dosyć i kompletnie nie ma trwałości. Za 1000 zł zapach nie ma trwałości, a Libre trwa aż do umycia. Ten zapach jest waniliowy, jest białokwiatowcem, ma jakąś delikatną pudrowość też w sobie. Bardzo naprawdę przypomina Libre. I teraz tak, dlaczego w ogóle takie zapachy droższe często są gorszej jakości niż mainstream? Bo mainstream bardzo dużo używa składników syntetycznych, a składniki syntetyczne, jest to już naprawdę sprawdzone i udowodnione,
zwiększają trwałość zapachu. Jeżeli natomiast są używane olejki naturalne, to tej trwałości aż takiej nie ma, a jednak jakość, często my mówimy o jakości w sensie, no bo projektuje, bo jest trwały, więc jest jakościowy. Jakościowe perfumy czuć po składnikach, czuć co w nich jest użyte, ale niekoniecznie po projekcji czy po długotrwałości tego zapachu. Ale z kolei mainstream bardzo często jest doceniany i bardzo lubiany przez masy i dlatego niektórzy nawet po niszę nie sięgają, bo wypróbowali jeden, drugi, trzeci zapach niszowy. No i niestety, no nie ma trwałości projekcji. Niektóre mają, ale bardzo duża część niszy tego absolutnie nie ma. Właśnie dlatego, że są wykonywane z bardziej naturalnych składników. No i tym samym mainstream tutaj jednak zwycięża. Także ten zapach rozczarował mnie bardzo. Czy on się nadaje do topki? Wydaje mi się, że powiedział o nim do topki tylko dlatego, żeby zareklamować swój zapach, bo nie ma w nim nic, jakiegoś odkrywczego. W ogóle nie jest odkrywczy, to już Juicy Couture Gold jest bardziej odkrywczy. Jeżeli chodzi oczywiście o wanilię. Powiedział też o jednym zapachu bardzo drogim i to jest Initio, marka, którą kocham, tylko że on powiedział o Oud for Greatness, a ja testowałam Oud for Happiness i powiem Wam, że chyba się pomylił, ponieważ ja mam wrażenie, że Oud for Happiness jest bardziej właśnie taki komplementujący kobiety, jest bardziej delikatnym zapachem, takim który bardziej się skojarzy z kobietą, natomiast Oud for Greatness to jest mocno taki dymno-tytoniowy wręcz opowieść, chociaż tu tytoniu nie ma, ale ten dymek, który jest, bo na końcu oud przeradza się w taką dymność tytoniową, bardzo męski zapach. Ja go mam na nadgarstku, on cały czas jest strasznie męski. Ten agar w tym zapachu pełni wiele funkcji, bo od takiej na początku drzewnej, po później taką stricte udową, agarową, ostrą, a na końcu bardzo dymno-tytoniową. Ten oud po prostu tak się zmienia. Ja tutaj nawet sobie coś popisałam. Tak, i na początku też jest to bardzo korzenna, napisałam, kompozycja, oczywiście, według mnie bardziej unisex, idący w stronę męską. Piękny i niezwykły zapach, ale już bardziej tutaj pasowałby happiness, dokładnie. Tu są mocne, ostre nuty, ziemiste, tak, to jest taki bardzo... w ogóle do topki kobiet, mam wrażenie, że on się pomylił, że on chciał powiedzieć happiness, a powiedział greatness, no bo ten naprawdę to jest bardziej męski, nie widzę go w topce, absolutnie. Initio, macie tutaj zapachy Initio, które są kobiece, są niesamowite, ale to na pewno nie jest ten, więc to jakaś jest pomyłka, mam wrażenie, że jego, a że cały filmik był tak chaotyczny, słuchajcie, był tak chaotyczny, że ja niewiele mogłam z niego zrozumieć. Poszłam aż do opisu po te wszystkie nazwy tych zapachów, bo bardzo ciężko się to oglądało, mimo że filmik, nie wiem, czy przekroczył 8 minut, chyba nie. To jest Pink Sugar i to jest Aqualina w ogóle, Pink Sugar Eau de Toilette. Ja jestem w szoku, że on powiedział o takim zapachu. Ten zapach kosztuje 60 zł. Ten zapach był polecany mi chyba przez Was właśnie, pod tym postem, gdzie Was pytałam o perfumy do 100 zł. I to jest wygląda jak taka mgiełka bardziej do ciała. I on powiedział, że ten zapach, tutaj oczywiście chciał Cloud od Ariany Granda, ale nie znalazł, więc powiedział, dobra, nie będzie ten, ale chyba jednak Cloud wygrywa, a później, dobra, nie, jednak ten. No, porównywać w ogóle Cloud do tamtego, do tego, to dwie różne rzeczy moim zdaniem, bo Cloud jest po prostu
takim, jak to mówią, bakaratowym zapachem. No cięższym, mocniejszym, taka konkretniejsza kompozycja, natomiast to jest taki letni, zwiewny, nastolatkowy zapach. On tam zresztą wspomniał, że chodzi mu o taki, żeby zawrzeć w tej top 10 też zapach właśnie dla młodych, dla nastolatek. Zgadzam się, że on się nadaje dla nastolatek i słuchajcie, on nawet spoko ma trwałość, nie całodzienną oczywiście, nie oszukujmy się, ale naprawdę te 5 godzin super wytrzymuje. To jest słodki, owocowy zapach, głównie gra tu rolę truskawka połączona z maliną. Ale co jest bardzo dziwne, tu czuć wanilię połączoną z karmelem, czyli no dosłownie wanilia zmieszana z karmelem. I co dziwne, doprawioną jakimś pieprzem czy czymś takim, co totalnie zmienia ton tego zapachu, dlatego że to nie jest taki prosty owocowy zapach, tylko dosyć zaskakujący. Nadal uważam, że zapach dla nastolatek, ale też dla dorosłych kobiet. Dlaczego nie? Dlatego ten zapach w ogóle jest taki wielowymiarowy, bo on nie zmienia się absolutnie. On tak jak już psikniecie, pachnie, to tak pachnie, ale jest wielowymiarowy, bo momentami bardziej czujecie owocowość, momentami bardziej wybija się jednak ta wanilia z karmelem, ale ona nie jest słodką, taką typową wanilią z karmelem, tylko właśnie czymś przełamaną, jakąś przyprawą. Bardzo fajny jest ten zapach. On miał być właśnie w filmie do 100 zł, więc pewnie jego dołączę do tego filmu do 100 zł i pewnie ktoś z Was ten zapach otrzyma. Już nie będę o nim opowiadała, ale po prostu dorzucę go i ktoś go wygra, bo on jest strasznie ciekawy i jestem w szoku, że on to podał, ale naprawdę ten zapach jest bardzo ciekawy, bardzo, bardzo fajny, fajnie zbudowany, jak na taki tani zapach, jest mega przemyślany. Myślę, że latem to będzie geniusz. To będzie geniusz. A jeżeli ktoś zechce swojej nastoletniej córce podarować ten zapach, to ona będzie przezachwycona moim zdaniem. Także tak by wyglądała top 10 Jeremy'ego Fragrance'a. Mnie nie zachwycił, mnie nie powalił. Dajcie mi znać, co Wy myślicie o tym. Koniecznie napiszcie, czy znacie wszystkie te zapachy. Ten naprawdę jest piękny. Naprawdę bardzo mi się spodobał i jestem w szoku i fajnie, bo będę go miała. Wstawię sobie zaraz na półeczkę. I ja za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Czekam na Wasze komentarze poniżej. Pamiętajcie, żeby zawsze jakiś komentarz zostawić. Zostawcie mi też łapkę do góry, bo wiem, że wtedy fajnie Wam się oglądało, że mnie nagradzacie i subskrybujcie ten kanał. Bardzo Was proszę, jak już oglądacie, bo ogląda Was masa, ale subskrybuję tylko nadal 30%, więc zachęcam. Pa kochani, buziaczki!